Пушара кӗске вӑхӑтра мӗнле сӳнтермелле тата йывӑрлӑха лекнӗ ҫынсене мӗнле хӑтармалла? Ҫак ыйтусемпе ҫӑлавҫӑсем кулленех тӗл пулаҫҫӗ. Инкек вӑхӑтӗнче хӑйсен ӗҫне яланах тивӗҫлӗ шайра йӗркелес, кирек епле самантра та тӗрӗс йышӑну тӑвас тӗллевпе Шупашкарти ТЭС-2 пӗрлешӳре синкер лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем вӗренӳ ирттерчӗҫ. Инкек куҫа курӑнса килмест. Кашни кун ҫӑлавҫсем синкерлӗ лару-тӑрӑва лекнӗ ҫынсене пулӑшма хатӗр тӑраҫҫӗ. Вӗренӳ вара вӗсен ӑсталӑхне ӳстерме, ҫӑлав ӗҫне васкавлӑ та тӗрӗс йӗркелеме май парать. Вӗренӳ йӗркипе ТЭЦра икӗ трансформатор ҫунма пуҫланӑ. Пушар ҫинчен калакан шӑнкӑрав хыҫҫӑнах вырӑна пушар машинисем васкавлӑ ҫитнӗ. Ӗҫе ертсе пыракан икӗ штаб йӗркеленӗ. Сценари тӑрӑх пушартан икӗ ҫынна ҫӑлса хӑварнӑ. Вӗсене тивӗҫлӗ пулӑшу панӑ. ТЭЦ предприятире тӑрӑшакансем те вӗренӳ ӗҫне хутшӑннӑ. Ҫӑлавӑҫсем ҫитиччен авариллӗ агрегатсене электротытӑмсенчен сӳнтернӗ, ытти ӗҫсене те хутшӑннӑ. Паян ТСВ объекчӗ ҫине пушар тактикӑллӑ вӗренӳ ирттертӗмӗр. Паянхи вӗренӳре 12 пушарный автомобиль тата 48 ҫӑлавҫӑ хутшӑннӑ. Лартнӑ тӗллевсене ҫӑлавҫӑсем пурнӑҫларӗҫ. Вӗренӳ тивӗҫлӗ шайра иртсе кайрӗ. Апла пулсан малашне ҫӑлавӑҫсем инкек-синкекпе куҫа-куҫӑн тӗл пулсан ҫынсене пулӑшма пултарӗҫ.